Ӗнер юрпа хутӑш ҫумӑр ҫуни хулара чӑрмав кӑларса тӑратман. Шупашкар урамӗсене 55 техника тасатнӑ. Пӑрланнипе шутарса ӳкерме пултаракан вырӑнсене ятарлӑ хутӑшпа сапмаллине манмалла мар тесе палӑртрӗҫ тӗп хула ертӳлӗхӗ йӗркеленӗ ларура. Шупашкарти транспорт системи троллейбус, автобуспа ҫула тухакансене те, хула ертӳлӗхне те калаҫтарать. Сахал вырӑнлӑ тата пӗр маршрутпах темиҫе автобус чупни, пассажир автобусӗсене ҫӳреме ҫулсем кирлӗ пекех хатӗр марри ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Паянхи куна 24 маршрутпа хаклашу ирттернӗ. Вӗсенчен 18-шӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ. Тепӗр 6-шӗнпе халӗ калаҫу пырать. Раштавӑн 1-мӗшӗнчен ҫынсене турттарасси ҫӗнӗ йӗркепе пуҫланать. 14 маршрут ҫинче ҫӳремелли схема улшӑнать, 16-шне пачах та пӗтереҫҫӗ. Ирӗк илнисем 8 ҫул палӑртнӑ маршрутпа хӑйсен транспортне ҫӳреттерме пултараҫҫӗ. Хальлӗхе 11 маршрутпа муниципаллӑ контракт ҫырнӑ. Тата 6-шӗнпе килӗшӳ пырать. Тепӗр 10 кунтан САД микрорайона мӑйракасӑр троллейбуссем ҫӳреме пуҫламалла. 10-мӗш номерлӗ маршрутпа тӳрех 5 троллейбус яраҫҫӗ. Ларура хӑрушсӑрлӑх темине те хускатрӗҫ. Обществӑллӑ вырӑнта тата урамра ҫӳреме шикленмелле ан пултӑр тесе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Профилактика ӗҫӗсене пурнӑҫлама тӗп хулара кӑҫал 59 миллион тенкӗ укҫа пӑхса хунӑ. Вӗсенчен 66 процентне пурнӑҫланӑ. Мускав тата Калинин районӗсенче полицин участокри пункчӗсене юсанӑ. Волжский 3-мӗш микрорайонта ҫак тӗллевпе пӳлӗм туяннӑ. Наркотике, пирус туртнине хирӗҫ тата ытти киревсӗр ӗҫ-пуҫа сивлекен пӗлтерӳсем хатӗрленӗ. Халӑх дружинине хавхалантарма 2,5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Хӗрлӗ хӑюпа ҫӳрекенсем преступлени тӑвакансене 17 хутчен тытса чарнӑ. Вӗсем пулӑшнипе йӗрке хуралҫисем саккуна пӑснӑ 2000 яхӑн тӗслӗхе уҫӑмлатма пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.